E minister president no a hasi uso di un protocol di trabou entre DRH, den e caso aki cu Ministerio Publico, pero e mes mondeling ke men den un combersacion ta puntra PG, ta busa Ministerio Publico pa duna mi informacion pasobra mi tin intencion di be persigui un director. Y laga mi splica esaki, un director cu den un carta, y awe mi ta saca e carta aki tambe pa prensa tine y pa comunidad di Aruba tine, pasobra esaki ta un carta cu mi no a saca ainda anteriormente, un carta, un email den e caso aki, cu a bay di Minister President pa un colaborador den e caso aki di su oficina, ultimo awoki na december 27 di aña 23. Ata e carta aki nan shonan, tur hende pa wak e email cu a wordo manda y mi ta bay lesa pa boso kico ta skibi den e email aki. PG heeft mij verzocht om hem niet te schorsen, referiendo na directeur den e caso aki señor Jaime Croes di dip, omdat hij goede medewerking verleende aan het onderzoek in de Flamingozaak en zijn medewerking nog nodig was. Dos aña a investiga penalmente den e caso aki dip, caminda cu minister president e tempo ey a bisa cu e ta depolitisa, no ta mi palabranan, bos ta corda cu el a bisa cu e ta depolitisa y ta pone tur e e e e e mandato den man di e director, un directeur cu e tempo ey a wordo investiga pasobra lo tawata tin un keho cu a wordo entrega contra dje, nos tur sa ken lo a entrega e keho, den e caso aki muy probablemente lo tawata e propio DRH of e propio gobierno cu a entrega keho, pero despues e ta bisa cu daarna enkele malen aan de PG gevraagd hoe het stond met het onderzoek en mij werd verteld dat zijn verdachte status snel zou worden ingetrokken. Snel zou worden ingetrokken. Caso no a caba ainda. Caso ta andando. Bo a pidi pa no schorsen pasobra e ta papiando hopi bon den e caso di Otmar Dubert di Flamingo. E ta cooperando supuestamente. No schorsen, want'é como directeur, dun'é tur mandato, a pesar di cu e ta bou un onderzoek penal. Bo a bisa bo ta depolicita dip, depolitisa dip, pero bo a dun'é tur mandato. Antobra e PG of ta bisa e minister cu tende warda un rato mas, 2 aña, ora bo ta 2 aña la dura, warda un rato mas, pasobra nos ta bay kita su verdachte status, anto e ora ey naturalmente e persona por sigui traha normal. Awe, mi ta bolbe ripiti, e tempo ey bo ta wante na directeur cu acusacionnan cu ta tin contra djele, pasobra e ta cooperando den e caso di Otmar Dubert, den caso di Flamingo, ke men please no kite fe trabou, no schorsen, no haci nada cune. Awe bo ta bay ke me un directeur ey, huez, pasobra bo ta acuse di a tapa pa Otmar Oduber. Pakico? Pasobra den henter caso Flamingo no tin ningun acusacion contra Otmar Oduber. No tin ningun acusacion ni di director di dip den e caso aki, no tin acusacion di ningun ciudadano contra Otmar Oduber. No tin simplemente nada, ni niun hende cu na Aruba ta acusa Otmar Oduber den henter e caso, plus den e GVO-nan cu ta tumando lugar na e momentonan aki, caminda cu nos a busca getuigennan cu por ta Ministerio Publico ta kere cu nan por insinua cu e hendenan a pensa algo, nos a yama nan, niun hende ta entrega ke. Un rato ba schors, ba keda sin schors, pasobra e homber ta coopera y despues bo ta persiguie pasobra supuestamente e no a coopera suficiente of no a coopera y pasobra cu awor akinan segun bo el a tapa pa señor Otmar Oduber.